A ṭha tuk zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah cio hna i kan umnak cio ah atu bantuk a sunglawi tukmi Khrih chungah u le nau a simi hna pakhat le pakhat thazaang la kho dingin caanṭha a kan serpiakmi hi a sunglawi tuk. Mi pakhat nih zeizong vialte ken dih a si lo. Bawipa a ṭhatnak cu ahohmanh thleidang lo tein kanmah le kan i tlak ning cio in amah sunparnak ca ding ah khan thil a kan pekmi um cio. Cu thil a kan pekmi vialte cu kanmah pumpak sunparnak caah si loin amah sunparnak caah a kan fial ning tein pakhat le pakhat i hrawmh le pakhat le pakhat i hawikomhnak in a sunparnak langhter kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a simi chungah khan tuzing bantukin Bawipa nawl ngeih ai thimmi hna hmunkhat tiah kan van i tonmi hi Bawipa nih a lawmhmi lawng si loin hihi a sunparnak a langhnak si timi zong kha langhter ka duhmi si. Nihin ah nawl kan ngeih tikah hin phundang kan chim si ahcun nawl ngeih cu palh cuahmah a si. Nawl ngeih cu palh cuahmah a si. Nawl na ngeih ahcun na palh cuahmah la. Nawl na ngeih lo cun na palh kho ti lai lo. I chim duhmi cu palhnak in kan cawng tinak. Palhnak in kan cawng. Nun cawn paohpaoh cu palh lonak in cawn khawh si lo. Palhnak in cawn khawh a si. Na palh ahcun na cawng ti a fiang. Na palh khawh lo ahcun nun na cawng ti lo ti a fiang. Cucaah nun a cawng ti lomi cu an ṭhang kho lo. Phundang kan chim cun an palhnak kha an hmu kho ti lo. An palhnak an hmu khawh ti lo caah khan cu an palhnak an hmuh khawh lomi kha an nun sivaknak khi rak si. Kan nun si a vak lengmangmi khi kan rak i palhnak kan hmuh khawh lomi khi si a vangmi cu si. Si nun i hmuh khawh lo khi si a vang tuk. Kha cun ka si a vang tuk na ti lengmang mi kha taktak ti ahcun nangmah nun naa hmuh khawh lonak tu khi si. Midang he aa pehtlai lem lo. Midang sualnak le midang chimmi le midang tuahning nih ti khi Adam lungput nih cun a hei hmuh khawh ngai lai nain Pathian fale lungput nih cun a rak si lo. Zeiruang ah kan ti si ahcun Cathiang zeiti thinlung a thiangmi nih cun ti zeizong vialte hi an caah an thianter dih a ti. Sihmanhsehlaw thinlung a thurhnawmmi caah cun zeizong vialte an caah thiangmi um lo ti. Cucaah cun nihin ah hin vawleipi hi hmuh ning in tei a si. Kan pawngkam vialte hi hmuh ning tei a si timi zong kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Le tuzing ah thazaang la hna ti ka duhmi cu it a si ti si ahcun hmuhpiak thiamnak nih zaangfahnak a phakpi timi leikap in kan thinlung van mer hna ti ka duh. Hmuhpiak thiamnak nih zaangfahnak a phakpi. Cu zaangfahnak ahcun Khrih nun a lang. Hmuhpiak thiamnak nih zaangfahnak a kan phakpi i cu zaangfahnak ahcun Pathian sunparnak a lang. Jesuh Khrih nun a lang. Jesuh Khrih nun a lang. Cu hmuhpiak thiamnak ahcun van langhter ka duhmi cu pehtlaihnak timi in ka van thok hmasa la. Le relationship nihin hi minung vialte hi pehtlaihnak chung kan nung. Pehtlaihnak chung kan nung. Cucaah cun minung kan nunnak hin aman a fak tukmi cu pehtlaihnak a si. Kan i pehtlaihnak aman a fak tuk. Aman a fak tuk. Cu kan i pehtlaihnak ding caah cun Jesuh Khrih nunnak a pekmi si. Pathian nih hin amah muikeng a kan ser i cu amah muikeng a kan ser hnawhchannak taktak cu relationship timi pehtlaihnak a ser a duh. Kan lai mu. Pathian nih amah muikeng a kan ser hnawhchannak cu amah he pehtlai kho ding in a kan sermi si. Amah he pehtlaih khawhnak hnga ding caah cu amah he pehtlaihnak chung lawng ahcun a sunparnak a lang kho. Bawipa he pehtlaihnak ngei loin Pathian sunparnak langhter khawh si lo. Cu kan i pehtlaihnak ding caah cun ka chim cang kha amah mui a kan kenter cu khoika ah chunglei ah chunglei ah amah mui a kan kenter. Cucaah image kan timi cu lenglei kan mui kha si likeness timi cu chunglei mui kha a si kan lungput kha si fiannak ding caah kan lungput in Pathian kan pehtlaih. Cucaah cun kan chunglei hi khuaruahhar in zohkhenh a haumi cu si. Minung tam biaknak minung cu lenglei zohkhenh cu kan pemh nain chunglei zohkhenh kan pemh ti lo. Chunglei zohkhenh kan daithlang. Asinain pehtlaihnak a hrampi cu leng a si lo, chunglei a si. Leng in Pathian pehtlaih khawh si lo, chunglei lawng Pathian pehtlaih khawh a si. Cucaah cun cu kan i pehtlaihnak cu mi nih an hmu kho rih lo. Ka chunglei in kanmah le amah lawng nih kan hngalh khawhmi a si. Cucaah cun minung hmuh hmaan ah si loin minung hmuh lonak hmun ah Pathian he pehtlaihnak kan ser. Minung nih an hmuh khawh lomi ah khan Pathian he pehtlaihnak sermi kan si. Pathian nawl a ngaimi cu. Minung nih hmuh khawh lomi ah khan Pathian he pehtlaihnak kan ser timi zong kha langhter ka duh. Cucaah cun hin ah nawlngaih kan timi le nunremh kan timi hi cu pehtlaihnak a ṭhatnak ding caah cun kan kalpimi a si. Cu Bawipa he kan i pehtlaihnak a ṭhat khawhnak hnga ding caah nawlngaih kha kanmah lei rian ngan bik kha rak si. Bawipa he kan i pehtlaihnak a ṭhat khawhnak hnga ding caah nawlngaih kha kanmah lei rian ngan bik a si. Cucaah cu nawlngaih kan i thimmi ahcun Thiang Thlarau nih a kan hruai. Thiang nawl ngaih kan i thimmi ahcun Thiang Thlarau nih a kan hruai. Cucaah Thiang Thlarau hruai kan timi zong hi nangmah nih nawl na pek lo ahcun Thiang Thlarau nan hruai kho la lo. Nangmah nih nai thim lo ahcun Thiang Thlarau hruai kho la lo. Nangmah nai thimmi nai thimmi lawng ah Thiang Thlarau an hruai khawh. Cu an hruai hmanh ahcun nangmah duhnak kha si loin Bawipa duhnak kha nai thim a hau. Pa duhnak nai thimmi ah khan Thiang Thlarau nih an hruai lai i cu Thiang Thlarau nih an hruainak chungah khan Pathian ṭhawnnak rian ṭuan lai. Thiang Thlarau hruai lo in Pathian ṭhawnnak rian ṭuan kho lo. Thiang Thlarau hruai lo in Pathian ṭhawnnak rian ṭuan kho lo. Cucaah Pathian ṭhawnnak nih khan tei khawh lomi a ngei lo. Cucaah cun teinak kan timi cu Pathian rian, Pathian ṭhawnnak rian a ṭuan a hau. Sihmanhsehlaw cu teinak cu teinak a langhtertu Pathian ṭhawnnak rian ṭuan khawhnak ding cu kanmah leikap in nawlngeih a hau i cu nawlngeih timi cu mah duhnak kha no ti i Bawipa duhnak kha yes ti kha a si. Cucu relationship biapi tuk ee ti langhter ka duh. Le cucu pehtlaihnak a ṭhawntertu ding a si ti kha langhter ka duh. Pathian he kan i pehtlaihnak hi zeizong te a si. Kan on lai. Zeizong vialte pa sunparnak a langh khawhnak ding caah Pathian he kan i pehtlaihnak a hrampi a si. Pathian he kan i pehtlaihnak a hrampi. Cu Pathian he pehtlaihnak chung cun zeizong vialte kha Pathian ṭhawn in rian ṭuan cang. Na Bawipa he naa pehtlaihnak a ṭhat si ahcun Pathian ṭhawnnak nih himnak an pek lai. Pathian ṭhawn in damnak an pek lai. Pathian ṭhawn in dam lawmhnak an pek lai. Cu Pathian ṭhawnnak cu na hman tikah pa sunparnak a lang. Cucaah cun nihin ah Pathian ṭhawnnak hman khawhnak ding caah pehtlaihnak kha a ser hmasami si. Kan on lai. Pathian he kan i pehtlaihnak a ruang hi vanram phanhnak ding caah a si lo. Hi vawlei cung i pa sunparnak a langh khawhnak ding caah. Sihmanhsehlaw cu pa sunparnak cu a ṭhawnnak rian ṭuan tik lawng a lang. Minung nih Pathian sunparnak pek khawh si lo. Cucu thuk pin ka chim to lai mu. Minung nih Pathian sunparnak pek khawh si lo. Amah ṭhawnnak lawng nih a sunparnak a langhter. Cucu van pem ngai a hau. Minung ṭhawnnak nih pa sunparnak a langhter lo. Minung thil ti khawhnak nih pa sunparnak a langhter lo. Minung fimnak le ṭhatnak nih pa sunparnak a langhter lo. Amah fimnak le amah hngalhnak le amah ṭhawnnak le amah thil ti khawhnak lawng nih a sunparnak a langhter. Cucu cu ruangah cun ti zeitik hmanh ah ka sunparnak ka hrawmh hna lo ti. Ka sunparnak ka hrawmh hna lo ti a sullam cu Minung ṭhawnnak nih a sunparnak a langhter khawh lo zia kha langhternak a si. Keimah nih nan nunnak in hmunhma ka lak i ka ṭhawnnak rian a ṭuan tik lawng ka sunparnak a lang. Cucaah cun keimah kha ka bochan u ti Bawipa nih amah bochan a kan cawnpiak. Kanmah le kanmah bochan a kan cawnpiak lo. Amah bochan nun kha a kan cawnpiak. Nihin ah sihmanhsehlaw ramdang nih cun mah le mah bochan an kan cawnpiak. Zeiruangah Bawipa an i bochan khawh ti lo caah. Bawi Adam fale cu nawl an ngaih lo caah le cu nawl ngaih lonak nih an i pehtlaihnak kha a sersiam ti lo caah pehtlaihnak a cah cang caah nawl kan ngaih lo paoh pehtlaihnak a cat. Nawl kan ngaih paoh hin pehtlaihnak ai sersiam. Nawl na ngeihmi tam deuh le naa pehtlaihnak kha aa sersiam chin lengmang la. Na nawl ngeihnak a tlawm si ahcun naa pehtlaihnak a zor chin lengmang la. Cu naa pehtlaihnak a zor si ahcun Pathian ṭhawnnak kha rian ṭuan kho ti lai lo. Pathian ṭhawnnak rian ṭuan khawh lo caah khan lung sivang an um tawn. Pathian ṭhawnnak rian ṭuan khawh lo caah khan tei khawhnak zeihmanh na ngei ti lo. Cucaah na pawngkam nih khan an tei tuk. Na pawngkam nih an tu na si na pawngkam a tei kho tu Pathian ṭhawnnak rian ṭuan ti lo na nun ah khan. Cucaah cun cu khuate rian ṭuan kan chunglei a rian ṭuan. Cucaah leng i a rami vialte hi chunglei in tei a si. Chunglei in tei. Sihmanhsehlaw cu chunglei si ti Pathian ṭhawnnak. Cun Pathian ṭhawnnak khoika dah rat hmuh thiamnak a ra kha. Cucu ka van langhter cang lai mu. Cu langhter Cucaah cun cu pehtlaihnak phun thum te ka langhter lai i zeiruangah hi ka chimmi nih hin atu ka van chimmi hmuhpiak thiamnak in zaangfahnak chungah teinak a ra timi zawn te kha nan van pemh chin khawhnak ding caah pathum te ka pehtlaihnak phun thum te ka van chim ta la. Cu pehtlaihnak phun thum ahcun pakhat number one amah Pathian he kan i pehtlaihnak first a biapi cemmi pehtlaihnak vialte lakah a biapi cemmi cu amah Pathian he kan i pehtlaihnak a changtu ah a biapi tukmi cu hawi nangmah Bawipa nih a kan serpiakmi minung hawi he pehtlaihnak kan minung hawi he pehtlaihnak kan minung hawi he pehtlaihnak a pathumnak a biapi tukmi cu sermi thil dang he pehtlaihnak sermi thil dang he pehtlaihnak sermi thil dang he pehtlaihnak hi pehtlaihnak phunthum chungah kan nung. Sihmanhsehlaw cuka hmanh ahcun a biapi cemmi cu pakhatnak ka chimmi ka si. Khale ka chim si ahcun Bawipa he pehtlaihnak ṭhatter hmasa loin minung he pehtlaihnak ṭhatter khawh a si lo. Bawipa he pehtlaihnak ṭhatter hmasa loin minung he pehtlaihnak ṭhatter khawh a si lo. Nina Khrihfabu vialte chambaunak umnak le Pathian fa ka si ai timi vialte chambaunak ummi cu Bawipa he pehtlaihnak kha he tiah thuk chin lengmang le fel chin lengmang in sersiam loin tlawmpal te pehtlaihnak an ngeimi kha minung tampi he pehtlaihnak an ser ser an tim. Khalle ka chim si ahcun 50% lawng Bawipa he pehtlaihnak an ngeimi kha 100% in minung he pehtlaihnak ser an tim cang. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak a feh ti lo caah phundang ka chim si ahcun Bawipa he nan i pehtlaihnak zat te lawng kha minung he pehtlaihnak hman khawh a si. Ka nawl lai. Bawipa he nan i pehtlaihnak zat te lawng kha minung he pehtlaihnak hman khawh a si. Cucaah Bawipa he nan i pehtlaih a derthawm si ahcun na minung hawi he naa pehtlai thiam ti lo. Zeiruangah na hmuhpiak thiam ti hna lai lo. Na hmuhpiak thiam ti hna lo. Cucaah cun minung hi kan hmuhpiak thiam lomi hna he pehtlaih khawh a si lo. Kan nawl lai. Kan hmuhpiak thiam lomi hna he pehtlaih khawh a si lo minung hi. Kan hmuhpiak thiammi hna he lawnglawng pehtlaih khawh a si. Nihin ah na pehtlaih khawh lomi hna paohpaoh khi mi ṭhalo an si lo. Na pehtlaih khawh lomi khi mi ṭhalo an si bal lo. Na hmuhpiak thiam lomi minung an si. Na hmuhpiak thiam lomi minung he paoh naa pehtlai kho la lo. Zeitik hmanh ah. Ka nawl lai. Kan hmuhpiak thiam lomi hna minung he zeitik hmanh ah pehtlaih khawh a si lo. Kan hmuhpiak thiammi hna minung he lawnglawng pehtlaih khawh a si. Cucaah sihmanhsehlaw hmuhpiak thiam cu Bawipa he pehtlaihnak an rak phun nang kan chim si ahcun Pathian fimnak kan ti la. Pathian fimnak cu hmuhpiak thiamnak a si. Pathian fimnak nih cun mi kha a hmuhpiak thiam hna. Cucaah zei ruangah thla Bawipa naa pehtlaihnak kha a ṭhat hmasa hau ka ti si ahcun Pathian nih nang cu an hmuhpiak thiam. Pathian nih an hmuhpiak thiam. Minung na si a hngalh, na chambau a hngalh, na derthawm a hngalh, na hruh a hngalh, mu na thintawi hngalh, zeizong vialte a hngalh dih. Zeitluk in thlan na hngalhnak na chambau zong a hngalh dih. An hngalh dih cikcek caah khan Bawipa he pehtlaih na ser tikah cu an hngalhnak chungah cun a herhmi kha an zaangfah. A herhmi kha an pek. A herhmi kha an pek. Nan nun nih a herhmi kha. Zeiruangah cu Bawipa nih hin ka dawtmi kunau hna amah he pehtlaih kan fialmi hi a nun hrawm ding caah pehtlaih kan fial. A nun hrawm ding caah pehtlaih kan fial. Amah nun hrawm ding caah zeidang pakhat um lo. Amah nun hrawm ding caah. Cucu Pathian tinh bakmi a si. Zeicahtiah amah nun loin mi zeihmanh nih a sunparnak langhter khawh a si lo. Cucaah cun a nun hrawmh nawlnak nawl a kan pekmi kha vawlei cungah Pathian nih minung miphun sinah a ngan cemmi a tuahmi cu si. Bawipa nih minung mi sun sinah a ngan bik a tuahmi cu amah he pehtlaihnak ser in a sinak hrawmh in cu a sinak mang in kan nun i a sunparnak langhter kha Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi cu si. Bawipa zaangfah ngan tukmi cu ka chim cang kha a fapa bantuk sinak nawl kha a kan pek a ngan taktak mah kha te nau ruat hlah u a ti a ngan taktak mi cu si. Cucaah cun cu Khrih nun a ngeimi cu vawlei an tei bak. Khrih nun vawlei te cu vawlei co kha si cang. Vawlei kha nangmah caah na hman khawh. Nangmah caah vawlei kha ral bantuk in zoh ti loin vawlei kha hawikom na hman khawh. Hawikom na hman khawh. Cucaah cun cu bantuk cu lungput lawng an ngahmi si. Lungchung lei hmuh fiannak in hmuhpiak thiamnak lawng in understanding timi hmuhpiak thiam rami si. Cucaah cuka cun Bible ca pakhat te van kau ding ah kan sawm hna. Hika hin zoh tuah u. Bawipa nih caan tampi ahcun dai tein a kan zoh cu lengmang in pehtlaihnak kan ser tikah hin phungthluk bia a ngan 14 phungthluk bia a ngan 14 a hme 29 in 30 kan rel ta hmanh lai mu. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 29 in 30 ah zeidah a ti ti si ahcun dai tein a um khomi cu a ti. Dai tein a um khomi cu mifim a si a ti. Dai tein a um khomi cu mifim a si. Nihin a zoh hmanh u. Nifatin nunnak i hin dai te um kho lo ding tiang in thil ton lengmang la. Dai te um kho lo ding in na pawngkam ah thil na ton lengmang la. Phundang kan chim si ahcun kan minung sinak nangmah le keimah hmuhning le nangmah le keimah hngalhnak cu dai tein um kho lo. Zeiruangah very limited. Nang le kei mu nih a bit tuk, a bit tuk caah dai tein um kho lo. Um kho si mifim a si sihmanhsehlaw mi thintawi nih cun Zeitluk in dah a hruh ti lawng kha a langhter ti. Hruh timi cu hmuh ning bi tuk kha a chimmi si. Hika zawn ah hin. Dai te um timi cu hmuh ning kau kha chimnak si. Hmuh ning kau mifim ti tikah Lai Bible ca cun mifim ti kha mu. Asinain Mirang ca cun great understanding a ti. Great understanding timi cu hmuh hmuhpiak thiamnak a ngan ngaingaimi hmuhpiak thiamnak phundang kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung a kan hmuhpiak thiamnak Pa Pathian nih minung a kan hmuhpiak thiamnak minung he zeitluk in a chambaumi kan si kha a kan hmuhpiak zeitluk in dah a hngal lomi kan si kha a kan hmuhpiak zeitluk in dah a derthawmmi kan si kha a kan hmuhpiak cucaah a kan hmuhpiak caah ai ruahchan ve lo ai ruahchan ve lo ai ruahchan ve lo kha zo hmanh u minung tampi hi kan i ruahchan ding bantuk in mi nih an chim lo ti kan lung a fak tawn kan i ruahchin ding bantuk in minung minung nih thil an tuah lo ti kan lung a fak tawn kan i ruahchan ding bantuk in mi an nun lo tikah kan thin a hang tawn cucaah cun kan i ruahchan lo ning in thil a cangmi nih hin minung hi tam tuk te kan chunglei ah lungfahnak a phanhpi cucu vialte cu hmuhpiak thiamnak lawng in tei khawh a si Khanu kha pa remnak in tei khawh si lo, hmuhpiak thiamnak in tei khawh si. Cucaah Pathian nih hin nangmah le keimah zong hi a kan hmuhpiak thiam. Zeidah kan hmuhpiak thiam, zeitluk in dah kan chambau a kan hngalh caah cucaah zei tuah, zeidah tuah, relationship kha a ser. Pehtlaihnak a ser i cu pehtlaihnak chung cun amah nun kha hrawmh a kan duh. Cucaah kan zoh hi lungdaihnak nih pum kha a ngan a damter a ti. Lungdaihnak timi hi na hmuhpiak thiam hna lo paoh na lung ai bal la lo. Atu minung tampi cu thla kan cam lai i kan lung a dar in nan ruah. Thla a cam i a lung a daimi hna khi zoh hmanh u, na thlacam chawng lawng a dai la. Thla na van chom chawng te lawng a dai la. Zei ruangah? You feel the presence of God. Pathian umpinak kha na van te chung te si ma kha na van te chung te si. Bawipa na thlacamnak kha an theihpiak te khi na thlacamnak an theihpiakmi khi na thin a dai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu ti a nun hrawm an duh caah a nun hrawm duh caah nun an cawnpiak cang. A tak in nun ngeihter an duh cang. Cu ngan deih ngeihternak ding caah cun nangmah lei ka responsible lak a bia hau cang kha. Cucaah responsible lak ti ka chim cang kha. Nangmah lei kap rian ṭuan na ṭuan lo si ahcun Bawipa nih amah a lung an ngeihter kho lai lo. Tahchunhnak ah thla ka cam lai i thil ka hmuh thiam ti la nga nai sai lo na hmuh thiam lo si te man in kan i cu ma ka minung tampi cu thla ka cam lai vut tia thiang thlarau nih a ka bawmh lai hmuh thiam a ka pek lai i mi vialte ka hmuh thiam hna ti nai ruah ni somi rawl kun la le mi vialte ka hmuh thiam ti nai ruah no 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 it will never happen zeitik ma cang la lo ma ka a cang lai lo zeicahtiah a can lai lo ti si ahcun kan Pathian nih khan amah thinlung kha na tonmi chungin na tonmi chungin amah thinlung cheukhai tim ve Bawipa nih a process chungah amah mui kenter chin veng phun nang kan chim si ahcun na chunglei nun i nangmah zia a simi nangmah te nih nai duh thimnak in na ngeihmi nai duh na duh thimnak in na ngeihmi zia te kha na duh thimnak lila in na hlawt ve a hau na hlawt ve a hau. Cucu a biapi takmi si. Cucaah responsible kan timi cu nangmah leikap i Bawipa nih a tuahmi si loin nangmah duhthimnak tein na nun na hrawh lengmangmi kha nangmah duhthimnak tein nangmah lei responsible lak lengmangnak chungah khan Pathian nih a rian a simi amah leikap nun kha a van kan pek ve. Amah leikap nun kha a van kan hrawmh ve. Phundang kan chim si ahcun na chunglei nun i nangmah nai thimmi vialte a khatmi kha pakhat hnu pakhat in na hlawt lai na tonmi in na van hlawtmi chungah khan phun cun na chuah lai na chungin na chung na chuah tikah khan kha zawn te ah khan phun ka chim la mu ta chunak la piak la mi na huatnak lungput kha Bawipa nih an ser a ser chihmi si lo a ser chihmi si lo kha mi na huatnak kha nangmah Bawipa he naa pe ti lo caah na hmuh ning a bi tukmi ruangah mi na huat lengmang mi na huat lengmang mi a khat cang nun ah khan kha ka vialte kha nangmah thim in a ratmi si caah Bawipa nan pekmi si lo cu ruangah nangmah tin na kaltak ve hau nangmah na kaltak tikah Bawipa na zeiti ral dawtnak an pek ve la dawtnak tu kha an pek ve la cuka zawn ti ahcun huatnak zawn kha na kaltak tikah amah nih dawtnak an pek la kha i chin mu kan lai mu huatnak te kha huatnak na ngeihmi kha na hlonh la na hlonh lo ahcun dawtnak an pekmi na hmun ma la kho la lo kannih cu huatnak bik kha kan tei piak si ti kan duh huatnak bik kha kan zia tei lai lo bawipa tei lai lo zei ruangah nangmah thim pe si cu nangmah tuahmi kha zei ruang dah bawipa na fial nangmah tuahmi kha nangmah thimi kha bawipa fial nga lo cucu nihin ni tiang nan nun a ṭhan khawh lo ah ka si thlacamnak in tei ding si lo ma kha Nawlngaihnak in tei dingmi a si. Thlacamnak in tei nan tim cu. Are so dirty, honey. Thlacamnak in tei nan tim a nga lo. Thlacamnak in tei nga lo ma pawl kha. Nifatin te na tonmi nun cawnnak lawng tei khawh si. Nangmah rian bak a si. Nangmah rian kha Bawipa ṭuanter a nga lo. Na rian na ṭuan ve lawng ah Bawipa na rian tlolh lo. Ka nawl lai. Na rian na ṭuan ve lawng ah Bawipa na rian tlolh lo. Cucaah Bawipa nih ti hong ka nei kan neih ve hna lai ti cu. Hong ka nei u timi nan hngal maw? Hong ka nei u timi cu neih timi khi taksa neih nan nan neih ah nan ruah cu. Neih timi cu Bawipa na duh lomi le van kaltakmi kha neih si cu. Bawipa nih a duh lomi nangmah ruahnak, nangmah hmuhning, nangmah tining, mu nangmah lungput a rami, Bawipa lungput he ai kalmi, nangmah nih nawl na rak ngei lo ruangah nai chap lengmangmi nun, na hrawh dai hrawh lengmang nak nun huatnak ziar ngeihnak mu mi soiselnak mi thangchiatnak keimah ka ṭha tinak mi hmuh thiam lonak kha kha vialte kha Bawipa na kan ser lo a ser chihmi a si lo. Bawipa pin a cah cang caah Satan hlennak chungin Satan nih amah lungput a kan ngeihtermi si kha. Satan nih amah Pathian ralchanhnak ding caah Satan a lungput a rak kan tuhmi si. Aho dah duh hna? Bawipa he pin a catmi. Zei ruang dah Satan he zei ruang dah Bawipa pin a caah Satan tukforhnak kha an rak i zumh caah Satan bia kha an rak ngei caah. Cucaah ka langhter duhnak cu kha bantuk in nangmah nih Nangmah tuahsernak in na hmuhmi, nangmah duhthimnak in a rami, na lungput, na ruahnak vialte kha nang kaltak kha nangmah rian bak si Bawipa rian si lo. Bawipa rian si lo. Cucu kan rian kha pem a hau. Cucun relationship paohpaoh ahcun rian a um zungzal. Rian a um zungzal. Nu le va kan i pehtlaih zongah pa rian a um, nu rian ve ṭhiamṭhiam Pathian nih pa sinak a chiah cangmi kha. Pathian nih nu sinah a chiah cangmi kha rian ve. Cun pa le fa kan i pehtlaihnak zongah Pathian nih a chiah cangmi ah khan pa le hna rian a um nu, nu ve ah fale cungah cu ve bantukin fale cungah a chiahmi rian kha fale cung ve ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin Pathian nih hin a kan pehtlaihter tik ah hin kanmah rian um in Bawipa rian um ve. Bawipa rian cu kanmah nih kan tuah kho lo. Kanmah rian tu kanmah nih kan tuah khawh. Cucaah cun Bawipa nih a kan fialmi hi amah tuah dingmi rian kha kan fial lo. Responsible kan lak ding popo hi Bawipa rian kha responsible lak phung si lo. Kha cuka zawn te cung la mu. Relationship popo ah hin Bawipa nih a tuah dingmi rian kha nangmah nih ṭuanvo lak khawh si lo. Atu ah Laimi tampi nih kan palmi cu Bawipa nih a tuah dingmi kha kanmah nih ṭuanvo lak kan timh. Tahchunhnak kan lak ka lak si ahcun na va thlen kha na rian si lo. Na nupi thlen kha na rian si lo. Bawipa rian a si. Nang na rian cu Bawipa nawl ngaih kha a si. Nang na rian cu Bawipa ṭihzah kha si. Nang na rian cu Bawipa nih an fialmi te kha Bawipa nih an fialmi te zuan hnawh kha na rian cu si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kannih cu Bawipa nih kan fialmi rian kha zuan hnawh hmasa loin kanmah nih pawngkam kha kan zuan hnawh hmasa. Bawipa tu zuan hnawh hmasa lengmang ning zeizong ti ah cucu philh hlah u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah nan tonmi kha zuan hnawh hmasa hlah u. Bawipa kha zuan hnawh hmasa u. Ka nawl lai. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah nan tonmi kha zuan hnawh hmasa hlah u. Bawipa kha zuan hnawh hmasa u. Zeicahtiah Bawipa lawng ah phi a um. Bawipa lawng ah phi a um. Anmah a phim lo. Anmah a phim lo. Nan tonmi a phim lo. An tontertu hna Bawipa lawng ah phi a um. Minung sin a phim lo. A van thlatu Bawipa sin lawng ah phi a um. Caan tampi ahcun Bawipa kan i pehtlaihnak kan hman khawhnak hnga ding caah minung a van thlah tawn. Asiloah sermi thil a van thlah tawn. Cu a van thlahmi chungah cun Bawipa nih zeidah a duh? Amah he kan i pehtlaihnak ka hmang hna seh tiah kan duh. Amah he kan i pehtlaihnak ka hmang hna seh tiah kan duh. Amah he pehtlaihnak chung a rami a ṭhawnnak hmang hna seh tiah kan duh. Cucaah cun Bawipa kan i pehtlaihnak chung i kan ngeihmi vialte kha Bawipa nih a kan hrawmhmi vialte kha minung hawi he pehtlaihnak chung ah hmang hna seh tiah kan duhmi si. Cucaah cun Bawipa nih an pekmi na hman lawnglawng ah Bawipa nih an pekmi na hman lawnglawng ah pa sunparnak a lang. Bawipa nih an pekmi hman thiam kha a biapi kho tuk. Bawipa nih an pekmi hman khawh kha a biapi kho tuk. Cucaah cun ka lak ka zawn ah hin dai tein a um khomi cu mifim a si ti. Zeitindah mi hi na hmuh thiam lo ahcun zeitindah dai tein na um khawh lai? Mi na hmuh thiam lawnglawng ah dai tein na um kho lai. Tahchunhnak kan lak piak si ahcun keimah nunnak in tette ka khan si ahcun nihin Bawipa na ka zaangfah i mi vialte hmuh thiam ka cawn. Mi vialte hmuh thiam ka cawn. Phundang ka chim rih si ahcun Adam fale vialte hmuh thiam ka cawn. Cu lawng si rih lo. Pathian dawtnak ka pem tuk a timi pawl zong hmuh thiam ka cawn thiamthiam hna. Tahchunhnak ah zeitindah ka cawn timi te kha a process kan lak ka chim lai mu. Nan pem khawhnak kha ding caah. Adam fale cu Adam lungput an ngei. Adam lungput an ngei. Number one. Cucu Adam lungput nih cun midang a hmu thiam ti lo. Amah duhnak lawng a hmuh khawh. Amah duhnak lawng a hmuh khawh. Cucaah cun amah duhnak tlinnak ding ca kan he ai zuam, he ai zuam. Cun amah duhning a nung lomi paohpaoh kha cu misual zozo hna. Amah duhning bia chim lo paoh cu ral zozo dih hna. Cucu Adam lungput a si. Zeiruangah keimah zong cucu ka rak ngei ve. Adam lungput cu amah sual hmu kho lo, midang sual lawng te a hmuh khawh. Cucu kei zong ka rak ngei ve. Cucaah cu Adam lungput a ngeimi nih cun zeitin ah mi zawn ruah khawh lai? A lungput thlen hmasa hau. A lungput aa thleng lomi pa nih zeitindah midang cu an ṭhatnak hmuh khawh la? A lungput aa thleng lomi pa nih zeitindah keimah ka ṭha bik a timi nih cun midang cu ṭha ti khawh lai. Keimah ka ding bik a timi nih cun zeitindah midang cu miding a ti khawh la? Cucaah ka langhter duhmi cu cu bantuk Adam nun ngeimi nih cun zeitindah zawnruahnak cu an ngeih khawh lai, zein zaangfahnak an ngeih khawh lai a si kho lomi thil a si. Cucaah cun zei ruang dah a si kho lomi thil cu kan i ruahchan? Ruahchan hlah, kei kaa ruahchan lo. Adam fale hna sin in dawtnak kaa ruahchan lo. Adam fale hna sin in zaangfahnak kaa ruahchan lo. Adam fale hna sin in ka in ka hmuhpiak thiam dingmi kha kaa ruahchan lo. Cucaah cu kaa ruahchan lomi nih cun an ka hlawk kho lo kha pakhat. Cun Pathian bia ka pem cang timi hna. Pathian bia hi kan pem cio lai nain kan pem ning level aa khat lo. Kan pem ning level aa khat lo. Cucaah minung hi a pemmi te cu a pem ko lai nain a pem lomi a tam tuk rih. A tam tuk rih. Cucaah cun a pemmi te te lawng a pemmi te te kha ka hngal bik tiah ruah sual. Ka pem tuk tiah ruah sual. Cuka te cu pem ko lai nain pem ding tam tuk a ngeih rihmi kha pem hoi lo. Pem ding tam tuk a ngeih rih pem lo cu aa phorhlaw sual, aa phorhlaw sual. Aa phorhlaw sualmi te kha ka theihthiam piak fawn, ka theihthiam piak fawn. Cucaah cun hmuhning a bi tukmi zong kha hmuhpiak thiam khawh a si. Pathian pennak um ko a um ko lai, a um zong um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak um ka perfect si lo. We are chasing perfection. Tlin kha kan dawi cuahmah mi si. Tlin kan dawi timi sullam cu a tingmi Jesuh in kan zawn hnawh cio. A tlingmi Jesuh in kan zawn hnawh cio. Cucaah cun kan nun kan rep zat in thluachuah cu kan co nain kan nun kan rep zat thluachuah cu kan co nain Jesuh bantuk si khawh tiang ngaingai khi cu a foi lai lo, a foi lai lo. A process tampi a hau. A process tampi a hau. Zeiruang thla amah Jesuh sinak tling tiang tiang khi hrom kan hrom hrom kan hrom khawh lo ti si ahcun minung nih hin pa sunparnak pek loin mah le mah sunparnak kan i pek sual nak hnga lo Bawipa na kan tuahpiak ṭhiamṭhiam mi si. Cu zong cu a mak taktak. Nihin ah hin minung hi tling sual si law kan i phorhlaw tuk la. Cucaah cun Pathian pennak a phanh tikah ti na chambaunak naa hngal lai ti number one ah. Pathian pennak a phanh tikah hin kan tlinnak kan ṭhatnak kan hmuhter hmasa lo. Kan chambaunak kan hmuhter a mak taktak cucu a mak taktak mi si. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu minung hi Pathian pennak a phanh hlan lo paoh cu a chambaunak aa hmu lo ti a fiang. Zakhat a zakhat in. Kan nawl lai. Cucaah cun Pathian pennak na lu i a hramthawknak cu chambau hram naa thawk. Chambau hram naa thawk. Mu. Ka chambau ti khawh hram naa thawk. Cu ka chambau na ti khawhmi ahcun theithiamnak a ra. A mak taktak. Ka chambau ti na theih cangka in theithiamnak a ra. Minung hi kan derthawm tik a derthawmmi hna nun theihthiam piak a si. Cucaah Pathian pennak ah na ṭhan chin lengmang tikah Pathian ṭhan, Pathian pennak i ṭhan chin lengmang cu nun i hmuh chin lengmang ka si. Chambaunak pemh chin lengmang ka si. Chambaunak pemh chin lengmang. Chambaunak pemh chin lengmang. Cu chambaunak pemh chin lengmang cun midang hmuhpiak thiamnak kha a kan zaangfah, a kan pek. Ni nain na chambaunak na hngalh thluahmah ahcun midang na hmuhpiak thiam thluahmah hna la. Asinain na chambaunak na hmuh lo ahcun midang na hmuhpiak thiam hna la lo. A zei te hmanh in. Minu cucaah cun phundang ka chim si ahcun thlarau ram i ṭhan kan timi cu Nun hmuh chin lengmang tu rak si. Chambaunak hmuh chin lengmang rak si. Chambaunak hngalh chin lengmang tu kha Pathian pennak ṭhan rak timi ka si. Ṭhan rak tinak. Ṭhan rak timi cu. Phundang ka chim rih si ahcun chambaunak naa hmu deuhdeuh le tang ah na tla deuhdeuh lai. Mi na cawnpiak ngam lai lo. Mi cawnpiak na ṭih chin lengmang la. Mi cawnpiak na ṭih chin lengmang la. Mi cawnpiak na ngam tukmi khi mi cawnpiak na ngam tukmi khi na hmuh ning a bi tuk. Na hngalhmi a tlawm tuk rih. Cucaah cun na hngalhmi te kha a hngal bik nai rel caah khan na ral ṭha tuk. Na ral ṭha tuk. Khi na ral ṭhat tukmi khi na hngalhnak a bi tukmi a lang a lang. Cun saya na ṭuan hrimhrim a si ah khan cun na hmuh ning a bi tuk ti fiang tuk. Saya a ṭuan duh tukmi hi hmuh ning a bi tukmi kan si cu. Saya ṭuan duh tukmi hi hmuh ning a bi takmi kan si. Zeiruangah na hmuh ning a bi tuk caah khan saya ṭuan kha na ngamh tuk. Tahchunhnak ka lak lai mu. Atu hin Bawipa van ka zaangfah i ka van pem chin lengmang i rawl ulmi te hna hi rawl a ka cheu ngam ti hna lo. Rawl ulmi te rawl a ka cheu ngam ti hna lo. Ati hika hin ka farnu pakhat nih ruahnak van ka hal. Siapa ni siri rawl dung rawl ul ding ka si le thyroid si ka ding le cucu din din a ṭha hnga maw rawl ul pa tiah ka hal. Keimah ruahnak leh ka ṭih tuk. A si ahcun ka farnu a hngalmi kan halpiak lai. A hngalmi kan halpiak lai i cu a kan leh lai. Ka ti ka pa van ka hal. Zeitin a ngah lai maw ka ti le rak ding ko selaw rawl ul pa ngah ko e a ka ti. Kei cu a hngalhmi a chim caah a hngalhmi a chim caah e ka ti i amah cu kei chim chin. Rak ding ko a ṭha ko ka ti lo phone in. Ka pa vanrum nih a ṭha ko an ti e tiah kei chim a chim ni tein. Zeiruangah keimah bian ka chim ahcun response lak a hau. Sinin kha ṭha ko ka ti sual si ahcun keimah bia si lai caah ṭuanvo lak ka hau. Responsibility lak a hau. Ni na caan tampi cu zohhmanh u a si le si lo. Atu nan fale sinah khin bia nan chim tikah nan chimmi bia khi responsibility lak lo ahcun na fa nan zum ti lai lo. Na fa nan pakhat nan zum ti lai lo. Makha nih hin kan fale lungput a si. Cucu a mak takmi. Ka chim duhmi cu saya ṭuan kan timi ruah ruahnak cheuh si cu. Mi ruahnak kan cheuh ngam tukmi hi a fawinak kan chim si ahcun keimah duh ning in nung seh kan ti ngammi te hna hi a mak taktakmi. Keimah duh ning in nung seh timi pawl a ngammi hi cu Pathian tluk nan si cang. Pathian tluk nan si cang tiah kei cu kan hmuh hna, kan upat ngaingai hna. Ka vapa hi keimah duh ning nung seh, ka nupi hi keimah duh ning nung seh, ka fa hi keimah duh ning nung seh a ti ngammi pawl hi cu nan za. Salam kan pek hna, a leh kan piu hna. Pathian bak nan si ko, nan men lo. Nan men lo. Cukar i Pathian tluk si kho cu nan men lo. Nun na cawn ka ti ka ruah nain na ṭhang man tuk. Na ṭhang man tuk, na ṭhan ṭha lo le sala. Si ṭha lo dingmi hi an ṭhan ṭha ngai cu. Si ṭha lo dingmi cu vuk vek ti an ṭhang. Khakha Laimi nih kan duh tukmi. Laimi nih kan duh tukmi. Huanzam te ṭhan kan duh bak lo. Nun cawn i ṭhan kan duh bak lo. Ni 40 bak ul i Thiang Thlarau ṭhawnnak an khah i thlen cikcek kan duh. No way. No way. Zeitik hmanh cang la lo. Nun khi mat ministry mi zong nan hngalh dingmi. A ministry um ṭung i thawngṭha ngai lo in nun cawn lo in khi mat ministry um ṭhannak sanai sai lo nemmam nan ṭhang lai lo. Nan ṭhang lai lo. Nan duh ah kum 20 zong nan ṭhang lai lo. Nun na cawn duh lo ahcun. Nun na cawn duh lo ahcun. Ministry um ṭhatnak si lo. Nifatin te nun na cawn duh a hau. Nifatin te na tonmi poah nun a remmi na si hau. Cucaah ka langhter duhmi cu ni na kei cu ṭhan ka timi cu nun muh chin lengmang, a niamnak i phak khawh chin lengmang. A niamnak i um um khawh chin lengmang. Cucu kan Bawipa Jesuh nun. Cucu Pathian fale nun. Zeitindah a niamnak num lawng pe na cawi khawh hna lai cu? Tang lawng in mi cawi khawh si, cung in mi cawi khawh si lo. Tang in mi cawi khawh dih a si. Cucaah cun kan pawngkam mi vialte cu kan cawi khawhnak ding ca an tang kan um khawh hau. An tang mi Adam fale popo le tang man duh lo. Adam fale popo tang man duh lo. Na pal ti an duh lo. Na chambau ti an duh lo. Na sual ti an duh lo. Na hmu ning a bi tuk ti an duh lo. Na ṭha lo ti an duh lo. Na fel lo ti an duh lo. Thla na cam lo tuk ti zong an duh lo. Bible na rel lo tuk ti zong an duh lo. Na hmu ning a bi tuk ti zong an duh lo. Na pem lo zong an duh fawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian fale taktak a simi hna, Bawipa nawl a ngai taktakmi cu na ṭha lo ti kha kan cohlan khawh. Na fel lo ti kan cohlan khawh. Zeiruangah nun a kan cawn cuahmah caah nun a cawngmi pa cu zeiruang dah a fel khawh la? A fel lo ca pe cawn cu. Cawn timi cu kan tei cangmi kha cawn si lo. Kan ngeih cangmi kha cawn si fawn lo. Kan tei khawh lomi kan cawn. Kan pemh khawh lomi kan cawn. Kan phanh khawh lomi kan cawn. Cucaah cun nun ka cawng timi lungput a ngeimi cu ka hngal ve ka thei ve timi lungput a ngei lai lo. Sihmanhsehlaw nun na cawng men lai nain ka nawl lai mu nun na cawng lai nain ka thei ve ka hngal ve na ti sual a si ahcun na nun cawnnak dong cang. Na nun cawnnak dong cang. Khatiang le vanlawng pawl pen an hruai cang la. Khatiang le vanlawng an hruai cang la. Atu zong tahchunhnak kan lak piak na la evangelist vialte Pastor vialte zong nun a cawng ti lomi cu khi pin khi Bawipa na hmang ti hna lo. Khi level tiang lawng Bawipa na hman cang la. Amah khan ka chim ngam. Zeiruangah nun an cawn duh ti lo caah Bawipa nih zia hrawm ti hna lai. A hrawm kho ti hna lai lo. An cawng duh ti lo cu te. Cucaah cun nun cawnnak unlimited si ko hmanh selaw nangmah na limit na tuah cang hnu ah khan cun Bawipa rian ṭuan ti la lo. Nangmah na limit na tuah hnu ahcun Bawipa rian ṭuan kho ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hin unlimited in hmang ka hmang set in duh si ahcun unlimited nun na cawn hau. Cawn chin lengmang na hau. Cawn chin lengmang. Cawn chin lengmang. Cucaah cun nun a cawng taktak mi nih cun aw cawn tam tuk ka ba rih, cawn tam tuk ka ba rih, cawn tam tuk ka ba rih ti hngalhnak nih khan toidornak an pek la. Toidornak. Ka hmuhmi a bi tuk rih, ka hmuhmi a tlawm tuk rih. A chimmi hi ka hmuh piak thiam kho rih lo. Mu cucaah cu ka chim duhmi cu nun kan cawn tikah kan hmuh piak thiam thluahmah na. Atu kei Bawipa na ka zaangfah cang. Evangelist pawl zong an kal ning kha tampi ka hmuh piak thiam na. Bia kan ruah cang kan zei bantuk level dah an si timi kha keimah pumpak ca ka ti bia mu 100% cu ka hngal kho lai lo. Sihmanhsehlaw keimah lei ka theihthiam khawhnak ding ca kha cu a khi cu si. Keimah lei ka hei theihthiam pek khawhnak ding ca khan ka pemh kho. Cucu a za. Nangmah nun ṭhannak pemh kha a za. Nangmah nun ṭhannak pemh kha a za. Cucaah ka chim cang bantukin evangelist vialte nun ka pem ka ti lo. Bia kan i ruah cangka in keimah nun ṭhannak ding ca khan a level ka hmuh piak thiam. A level ka hmuh piak thiam caah khan ka soi lo, ka soi lo. Ka soi lo, a sining tein ka cohlan piak kha ka chim cang la. Cucaah minung hi na hmuh piak thiammi hna paoh khi na cohlan khawh hna la. Na hmuh piak thiam lomi hna paoh na cohlan khawh hna la lo. Na cohlan khawh lomi paoh nih khan na nun ah sivaknak an pek la. Na cohlan khawh lomi paoh khan na nun ah thintawinak an pek la. Na cohlan khawh lomi paoh nih khan na nun ah khan harnak an pek la. Harnak an pek la. Cucaah cun harnak na thinlung harnak a phanmi khi anmah chimmi le anmah tuahmi le anmah nunning ruang ah si loin na hmuhpiak thiamnak a bit tuk caah Understanding a bau tuk caah understanding um ahcun kan chim lai mu hmuhpiak thiamnak um ahcun thinhannak ra lo zaangfahnak a ra zaangfahnak a ra understanding um ahcun zaangfahnak a ra zaangfahnak a ra ha cucaah kan van kan zoh te lai mu Mathai a ngan 14 A hme 14 van kau hmanh u. Mathai 14 Mathai a ngan 14 a hme 14 ah zeidah kan hmu ti si ahcun Mathai 14 a hme 14 a ngan 14 ah oh, sorry a ngan 14 hme 14 ah a hme 33 in ka rel tuah lai mu fiannak ding caah a hme 33 Cu thawng cu Jesuh nih a theih tikah cuka cun lawng in ti hmunking ah amah lawng tein a kal. Cu thawng cu mi zapi nih khan an theih i an khua cio khan Jesuh cu an ke in an fuh. Zoh an khua cio in an ke in Jesuh cu an fuh. Jesuh cu lawng chung khan a hung chuak i mi zapi kha a hmuh hna tikah a zaang a fak ngaingai. A zaang an fak ngaingai. Lawng chungin mi zapi kha a hmuh tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah a ti cun mizaw hna kha a damter hna a ti. A zaang an fak ngaingai timi cu an nunning a hmuhpiak thiam hna. An dirhmun a hngalhpiak thiam hna. Zeitluk in dah bawmh a herhmi an si kha a hngalh. Zeitluk dah amah bawmhnak an herh kha a hngalh. Ka dawtmi kunau hna caan tampi ahcun aw na celh lomi hna minung khi bawmh a herh ngaingaimi an rak si cu. Na celh lomi hna minung khi bawmh a herh ngaingaimi an rak si cu. A dam lomi an rak si cu. Hmuh ning a dam lomi nih cun mi an hmuhpiak thiam hna lo. Lungput ah a zawmi nih cun lungput ah a zawmi nih cun dawtnak an ngei kho lo. Zaangfahnak an ngei kho lo. Thinlung le a zawmi nih cun ka dawtmi ko nau hna mi an hmuhpiak thiam kho hna lo. Cucaah cun cu a zawmi cu Bawipa Jesuh na zoh tik an zaangfak tuk ee ti. Amah duh paoh i bia chimmi le midang duhnak a hmuhpiak thiam lomi khi thinlung a zawmi an si cu. Cucu thinlung a zawmi nih bia a chimmi cu a zaw hi te ti leh ko lo na thin an si ahcun hmuhpiak thiam lo pei si cu. Salomo tuak man u. A zaw hi te ti ahcun a zawmi cu na chap chin la si lo si pek la. Kannih cu a zawmi zong kan thin a hang. Kha. A zawmi zong kan thin a hang. A mak taktak. Na nupi na va khi zaw selaw na thin ma hang la. Zaangfak a si tiah rawl nem te chumh piak ding. Zaangfak si a hmeh na hmeh piak ding. Zaangfak si bia nem te chun ding, bia nem te chun ding. A zaw i khui ko mi hro cu a poi khawh ning. Namu na man thei thiam maw? A zawmi tha a zaw bakmi thinlung a zawmi te na nan thin a han hnawhmi khi a poi tak. Zawt i thinhan cu a mak kho tuk cu vawlei cung ah hin. Na va zaw thinhang bal maw? Ni kan tuah ti la. A va zaw thinhang mi, a nupi zaw thinhang mi, a hawikom a zaw thinhang mi, a thinhang mi mi damter khawh la. Thinhan pai mi zaw zo cang ti lo cu. Thinhan pa mi zaw cu a hro lawng te hro. A nga la lo. Aw a zaw fam cu te, ai tuah kho lo cu te tiah lungsau tein thinfual tein biatem te biadawh le biathlum tein mi zaw zoh ah can dam thluahmah cu. Cu sun nangmah san kai lo. Ti hro chin cu thi a duh la. Zeidam lei nemam cu thi na a thi na thi ter law law la. Na thihter lo la. Cu ka langhter duhmi cu ni na thinlung a zawmi ti ka chimnak. Thinlung a zawmi cu ti mi an hmuh piak thiam ti hna lo. Thinlung a zawmi cu mi an hmuh piak thiam ti hna. Anmah duhnak lawng an hmuh khawh. Mah duhnak lawng a hmu khomi cu a zaw ngaingai mi nan si. Cancer zawtnak nan zaw cang. Cancer zawtnak in nan zaw cang. Mah duhnak lawng a hmu khomi, midang duhnak a hmuh piak thiam ti lomi kha nan zawtnak a fak ngaingai. A mak taktak. Cucaah cun Filipi a ngan pahnih, Filipi a ngan pahnih, a me pahnih in ka rel tuah lai mu. Filipi ngan pahnih a me pahnih in ka rel lai. Kan fial duhmi hna cu hi a si, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Kaa lawmhnak tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lak umter hlah u. Pakhat le pakhat i entainak keimah ka pemh bik, keimah ka hngal bik. Nihin ah kan nu le vialte thlacammi hi entainak nan khat, entainak nan khat. Evangelist vialte zong hi entainak an kan khat. Keimah ka pem deuh, keimah ka hngal deuh, keimah ka thawngṭha a nung deuh. Keimah ka va kal thawng in an i thleng in a rem ti bantuk pawl kha Satan hlennak a ngan taktakmi. A ngan taktakmi. Atu Khrihfabu zong a si ko. Thla a cam deuh, a fel deuh popo kha entainak nan khat. Nanmah le nanmah kha. Atu kan nu le pawl khi rian an ṭuan ṭi kho lo cu. Rian an ṭuan ṭi kho lo nan hngal maw? Nan i engtai cu. Nan i engtai. Thlarau nu sin i cu. Pem nan i cu. Keimah ka pem deuh. Atu zong hi nawl ngei nan i cu hi la keimah nawl ka ngai deuh, Bawipa nawl ka ngai deuh nan ti le midang nan hmuh piak thiam ti lo cucu ma Bawipa nawl ngai. Cucu ma Bawipa nawl ngai. Mi pakhat kha Bawipa nih a hman deuh tik na chuak hoi la. Na hna chuak hoi la. A mak taktak hna chuak na nan khat. Hruaimi si nan duh lo, hruaitu si lo nan duh. Hruainak tak in nawl ngai nan duh bak lo. Aya, sayama ci lawng te nan si, sayama ci lawng te. Sayama ci lawng te. Cucaah kei cu ka sin nan um kho tuk la, sayama ci kan ser viar hna la, nan nawl ka ngai viar la le nan duh tuk la. Ka sayama ci kan ti hna la le nan amen la. Kan cawnpiak hna nan celh la lo. Kan cawnpiak hna cu a duh nan duh la lo. Sayama ci kan ti la le kha ka cawnpiak tuah kan ti na ka cawnpiak la le a ṭha tuk ee kan ti la le nai lunghmuih ko la. Nai lunghmuih ko la ma kha si ko. Na thinlung ka van zoh ko. Sayama ci ti duh ma? Na duh maw? Sayama ci duh sia sual sia cun na zaw ngaingai. Na rak zaw ngaingai. Chunglei in na rak zaw ngaingai. Ka zaw ti man nan hngalh lo. Atu i nan hawi le nan rem lomi khi nan rak zaw tuk cang cu. Na cancer cang cu ma kha. Biaknak chung na rak ka pek tuk cang na cancer cang mi si cu. Na rak cawl cang tuk caah khan mu na cancer amak taktak. Cucaah cun atu i nan thinlung put cancer pawl kha nan chuah dih a hau. Nan chuah dih a hau. Thinlung put cancer pawl kha huatnak lungput. Cucaah cu entainak kha mak kha si cu. Nan engtai nan engtai nan mu thiam bak lo. Ah mak taktak. Amak taktak. Ka hmurka ka chim thiam ti lo mak ka cun na mah te pem ko cang u. Ne entai mi khi fiang hlang tein chim thiam ning law hmual ngei tuk hnga. Pakhat le pakhat i entainak le ti mah pumpak thangṭhat kawlnak ti ah mah pumpak thangṭhat lawnglawng nan duh soi nan duh lo a soi rimrim kha nan duh lo rimrim thangṭhat lawng nan duh thangṭhat lawnglawng ah a kan thangṭhattu lawnglawng kha dawt a kan thangṭhattu lawnglawng kha upat a kan thangṭhattu lawnglawng kha minung ah ruah A dang a kan thangchiattu paoh cu huat dih cikcek. Cucu nun cawng lomi, khakha nun a cawng lomi. Nun a cawng lomi, zumhnak in kalmi, zumhnak in kalmi. Zumh ṭhawn i cu kha ṭih a nung tuk. Zumh ṭhawn i cu kha ṭih a nung takmi. Mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lak umter hlah u ti. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law a ti kha. Toidor timi cu midang hmuh thiam kha si ko. Nai toidor kho bal lo midang hmuh thiam lo ahcun. Midang na hmuh thiam nai tangdor kho bal lo. Toidornak aho tang ah naa dor lai? Saya ma a ṭuanmi sinah ta tang dor lai. Aho ṭuanmi sin saya. Cucaah biathli kan chim hna lai. Ka dawtmi unau vialte hna. Mi vialte Adam fale cu mi uk an duh tuk, sayama si an duh tuk, sayama va ti viar hna law an duh tuk la. Sayama va ti viar hna law nangmah nawl si ko seh, nangmah na ṭha ti kan hruai ko. Va ti law a hruainak tangte va um la a duh tuk la, a duh tuk la. Na cawisan thluahmah ko la. Na cawisan thluahmah ko la. Laimi tampi hi hruaitu si kan i cuh cu. Hruaitu si kan i cu kan lungthin ai cuh cu. Cucaah hruainak tang mun kan duh bak lo. Cucu nawl a ngai lomi lungput, nawl a ngai lomi lungput. Toidornak lungthin tu kha ngei cio law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitin maw ral hlah u. Cucu a phi a kan chuahpiak. Toidornak lungput cu a ti. Midang nakin ka ṭha deuh ti ruah lo ti. Midang nakin ka chambau ti hngalh kha toidornak lungput cu si e ti. Ka nolh lai mu. Midang nakin ka chambau deuh ti hngalh kha toidornak lungput cu si e ti. Ka nolh lai. Midang nakin ka chambau deuh ti hngalh cu toidornak lungput cu si e ti. Kha kan nu le hna kan ka dawt nakin keimah ka chambau te ti tuah u law nan cawnpiak hnga maw? Ka dawt nangmah nakin ka chambau deuh va ti law na cawnpiak ngam hnga maw? A chambau aa hngalmi nih mi cawnpiak ngam timi cu foi la lo. A chambau aa hngalmi nih mi ka hruai lo timi cu foi la lo. A chambau na aa hngalmi nih mi cung a kai lo timi cu foi lai lo. A chambau na aa hngalmi nih ka nawl ngai hna si timi cu foi lai lo. A foi lai lo. A zei ti hmanh in. Cucaah cun chambaunak hmuh lonak nih hin zeitluk in dah kan chunglei a kan ṭemṭawn timi hi a lang taktak. Chambaunak hmuh lonak nih hin zeitluk in dah thilrit a kan khinh. Thilrit a khin khin. Midang nakin ka ṭha deuh ti hi zeitluk in dah thilrit rak si. A rit a cem a rit cemmi. Midang nakin ka ṭha deuh ti hi kan nun i a rit cemmi thil cu si. Kan on lai. Kan nunnak i a rit cemmi thil kan phurhmi cu midang nakin ka ṭha deuh ti. Rak i cin kan mu. Kan nunnak i a rit cemmi thil kan phurhmi cu midang nakin ka ṭha deuh ti hi si. Midang nak ka ṭha deuh. Cucu a ra thluahmah cang la kan chim cia hna. Nihin ah hin Bawipa nih an zaangfah hna lai i Thiang Thlarau nih an hman hna lai i a phunphun holh theih lo zong an pek hna lai i mah ah khan nan cham nan hmu kho la lo nan hmu kho la lo nawl ngai lomi cu Thiang Thlarau nih an toih hna zongah nawl ngai lomi cu nan cham nan hmu kho la lo ka tlin ruang nan ti la Thiang Thlarau toih in nga lo nga lo nga lo nga lo nga lo hol thei lo hol hol nga fawn lo nun a cawn lo ahcun nun a cawn lo ahcun midang bia kan cohlang kho ti lo nangmah bia lawng lawng ka bia na rel lai nangmah hmuh ning lawng lawng kha hmuh ning na rel la midang sining ka pakam na hmuh piak thiam ti lo keimah lawng hi bawipa rak hman ti na ruah cang la midang cu bawipa na hmang lo ti na ruah cang la ka kan nun a cawng ti lo mi nun a cawng ti lo mi atu le bang cu hnu ka chim than te la hi nu le bang cu thil khuaruahhar kan kawl lai mi vialte nih Satan thlarau nih rian ṭuan thluahmah lai. Satan thlarau nih rian ṭuan. Nun a cawng lomi cu thil khuaruahhar in Satan na hrawh thluahmah te hna la zo. Ka chim cia hei mu. Nun a cawng lomi cu thil khuaruahhar in Satan nih a hlen hna lai i revival timi lenglei revival an hlen thlang hna la. Lenglei revival an hlen hna la. Sihmanhsehlaw pennak cu chunglei revival in mi kha a kan sersiam lai Bawipa nih chunglei revival. Revival phun hnih a um. Cucu hnu ah ka langhter te la. Hnu ah ka langhter. Zeiruangah Laimi cu nun cawn kan huam lo caah khuaruahhar thil kan bawh. Khuaruahhar thil kan bawh. Thiang Thlarau nih vuk vek tong i vuk vek tiah thlen dih le rem dih kan duh. Nun cawnnak rem kan duh lo. Nemmam, nemmam. Satan thlarau nih khuaruahhar an ṭhuat te hna la. An ṭhuat te hna la. Nan chung ah phorhlawtnak khat la. Thiang Thlarau. Cun kannih cu Thlarau rianṭuannak khi Thiang Thlarau kan pu dih hoi. Thlarau rianṭuannak paoh khi Thiang Thlarau kan pu dih cucu Laimi pawl kan hmuhning a bi tukmi understanding, lack of understanding. Hmuhning a bi tukmi ruangah Thlarau rianṭuannak paoh ka Thiang Thlarau kan pu dih. A mak taktak. A mak taktak. Cucu nan i chuah sual viar te la. Nan i chuah sual viar te la. Ṭih a nung taktak. Khuaruahhar in chimmi bia paohpaoh kha Bawipi bia kan ruah kan ruah cang. Zei ruangah lack of understanding. Hmuhning a bi tukmi ruangah hmuhning bi nun na cawng ti lo nun na cawn ti lo caah kha vialte zong ka phan la. Cucu thuk deuh thuk deuh in kan chim caan phan te ko seh. Kha. Cucaah toidornak lungthin tu ka ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh vaa ruat hlah u ti. Cun kha zoh hmanh u understanding la cang la. Cun midang mu ning midang duh ning kha hmuh thiam i zuam u law ti. Nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Midang duh ning kha hmuh thiam i zuam u law. Cucaah nan nun a ṭhan ahcun thlarau i nun ṭhannak ahcun midang duh ning kha hmuh piak thiam thluahmah si ko. Midang sining kha hmuhpiak thiam thluahmah. Mi hi hmuhpiak thiam hna u law nan thin a hang lai lo. Nan thin a hang lai, nan thin tawi lai lo. Nan lung a sau lai. Nan hmuhpiak thiam hna lo caah nan thin tawimi si cu. Nan hmuhpiak thiam hna lo caah nan thin tawimi si cu. Nan thin tawimi si cu. Atu ah kan fale khi ngakchia an si ti kan hmuhpiak thiam hna caah dakaw kan thin a sau cu in khawhnak kan ngei cu. Thin sau cu in khawhnak si cu. Na in khawh lomi minung khi a ṭhat lo ruang si lo cu, a puar ruang a si lo cu, na hmuhpiak thiam lo caah si cu. Na hmuhpiak thiam lo cu. Na hmuhpiak thiam lo nangmah chambau si cu, amah chambau si lo cu. A sia bia kan tuah la mu. Hmuhpiak thiam lo hi teh midang cham a si mah chambau. Ah, van tuak to. Hmuhpiak thiam lo cu mah chambau pe si cu. Nu le va hmanh i hmuhpiak thiam lo ahcun thin tawi cu ta. Pa le fa zong hmuhpiak thiam thin tawi cu teh. Nu le fa zong hmuhpiak thiam lo cun thin tawi cu teh. U le nau zong hmuhpiak thiam lo cun thin tawi cu teh. U le nau zong huat dih si ko. Atu zong na unau hmanh khi na hmuhpiak thiam lo cun na huat thluahmah hna la, na thin tawi la. Hawi le kom tha zong si thiamthiam la. Na pastor hmanh khi na hmuhpiak thiam lo cun na thin tawi bak ko la. Na thin hang ko la cungah. Na pastor hmanh mu, na pastor hmanh mu. Mak tak. Hmuhpiak thiamnak nih hin zeitluk dah thluachuah kan coter. Hmuhpiak thiamnak nih chunglei ah zeitluk dah kan rumter. Cun chunglei rumnak cu hmuhpiak thiamnak kan ṭhan thluahmah. Cucu Bawipa nawl ngeihnak rami si. Cucu Bawipa he pehtlaihnak rami si. Understanding. Knowledge sawsawh si lo. Knowledge sawsawh si lo. Kha pakhat ik chim pahnih ik chim ka van tel la mu nan mah thluachuah conak ding caah. Nihin ah hin Pathian hngalhnak phun nih um i cucu phundang kan chim si ahcun Pathian kha a bia relnak in hngalh khawh a si. Cun Pathian kha tonmi in hngalh khawh a si. A bia rel a bia relnak tiang lawng hngalh khawhnak cun understanding a phapi lo, a phakpi lo. Sinain a bia kha tonmi nih khan understanding a phakpi. Kan lai cucaah Pathian hi a bia in an hngalh tuk tawn nain tonmi an hngalh lo caah chunglei i hmuh thiamnak a ṭhang lo. Kan lai. Pathian bia relnak in Pathian kha an hngalh ve tawn nain tonnak in Pathian an hngalh lonak nih khan hmuhpiak thiamnak tiang a phakpi hna lo. Cucaah cun Pathian ka hngal tuk a ti ko ṭung i mi a hmuhpiak thiam lomi pawl khi ahodah an si ti si ahcun tonmi in si loin Mirang nih cun intellectual knowledge of God ti si. Intellectual knowledge thluak in an pemh. Thluak in an pemh, nun in an pemh lo. Nun pemh cu tonmi in pemh a si. Cucu Mirang nih Experiential knowledge of God. Experiential knowledge of God timi cu tonmi in Bawipa pemmi kha chim duhnak. Intellectual knowledge of God timi cu thluak in Bawipa pemmi. Cucaah Bible siangkai pawl khi Bible siangkai paoh khi thluak in an pem. Nun in pem lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi hi thluak in kan pem lo, nun in kan pem. Bawipa nawl ngaimi hi. Bawipa nawl na ngaih lo ahcun zeitik hmanh ah nun in na pem lai lo. Thluak lawng na pem lai. Sihmanhsehlaw a tak i thil na ton tikah pakhat hmanh na mang kho lai lo. Thluak i pemmi cu a tak ah pakhat hmanh kan hmang kho lo. Cucaah nan khuaruah hlah u. Ziahme mi ngaihthiam ka duh ka ngaihthiam kho hnga lo. Ziahme Bawipa nih na ra dawh a kan ti ṭung ka dawt kho hnga lo. Ziah Bawipa nih khe e tangdor a ka ti ṭung ka tangdor kho hnga lo timi kha zei na si intellectual knowledge of God timi na ngei. Na thluak in Pathian na pem nain na nun in na pem lo. Experiential knowledge na ngei lo. Cucaah hlan lio i ka chim tu lai mu. Hlan lio i prophet vialte hna le biakam hlun i Bawipa nawl a ngaimi vialte khi Bawipa nawl a ngaimi vialte khi intellectual knowledge an ngei lo kan chim cia hna. Annih cu experiential knowledge lawng te ngeimi an si. Bawipa a tongmi lawng te an si. Bawipa a tak i tongmi lawng te si. Ruangah Bible ngei lo cu, Bible ngei lo cu. Atu nang le kei cu Bible kan ngei cu. Bible kan ngei caah khan Bible kan rel i Pathian kong kan theih dih. Khana kong zong kan theih dih. Kha kan theimi pi kha hngalh ah kan ruah. Khaka bia kha a chim nain kha Bible kha a tongmi nih an ṭial. An tonmi an ṭialmi kha kan tong ve rih lo nangmah le keimah nih. Annih cu an tonmi kha an chim. Kannih cu kan ton lo caah kan ton lonak nih khan a tak a phan tikah teinak a kan pe lo. Kan on lai. Na tonmi lawng na tei khawh. Na ton lomi tei khawh si lo. Na ton lomi tei khawh si lo. Na ton lomi kha tei khawh si lo. Cucaah hika Baibal i a ṭialmi hna minung cu nun in Bawipa a tongmi lawng te an si caah an ton khi nupin lei an tonmi ah khan Bawipa ṭhawnnak an hman khawh. Zeiruangah an tonmi nih khan nun a hrawmh hna. An tonmi nih khan nun a ngeihter hna. Cucun nun timi cu ton a hau. Tonmi khan nun ai cang. Mu tonmi kha nun ah ai cang. Ton lomi cu nun a si kho rih lo. Bible in zeitluk man rel law na ton hlan cu na nun a si rih lo. Na nun si lo. Cucaah tonmi si loin Bible relnak mi a cawnpiakmi cu nanmah lila kha nan cawnpiakmi nun na ngei lai lo. Kan lai mu. Tonmi in mi cawnpiak loin Bible na cawnpiak ahcun na ton lo caah a nun na ngei kho lo. Na ngeih lo caah na nun ngeih lomi nih khan nun a sersiam kho lo. Nun a sersiam kho lo. Cucaah nan fale hi nan cawnpiak tuk hna nain intellectual knowledge nan cawnpiak hna. Experiential knowledge nan cawnpiak hna lo. Nan ton in cawnpiak loin Bible nan rel nan cawnpiak hna caah khan an celh lo, an celh lo. Zeiruangah? Nan chimmi a ṭha tuk nain nan nun an lang lo. Nan chimmi a ṭha tuk nain nan nun an hmu lo tikah nan fale ca pakhat man mual ngei lo. Cucu banhah cung i ti thli lo. Banhah cung ti thletmi cu a si. Leng a tla dih, leng a zut dih. Mi nan cawnpiak hna nan nun ah nifatin nan nun ah na fa hmai ah dawtnak na cawnpiak hna dawtnak na ngei lo an hmuh khawh. Na nun ah khan thinsau na cawnpiak hna na thin aw tawi peng an cungah. Kha ti ka nu he li lawng te. Thisa kan cawnpiak i thin tawi ṭung. Ngaihthiam ah kan cawnpiak kan ngaithiam fawn lo. Dawtnak kan cawnpiak kan daw fawn lo. Tangdor kan cawnpiak kan tang a dor fawn lo an ti ko la. Fale kha tangdor cawnpiak ṭung i an tang i dor ve lo. Zeidah sullam a ngei? Cucaah ka chimnak zei si. Nan cawnpiakmi hi hmual a ngei lonak cu knowledge Bible nan rinpi nan cawnpiak hna cu. Bible ruahmi cawnpiak nga lo zeirangah Bible an ṭialmi pawl cu an thluak i an ruahmi an ṭialmi si lo an nun an tonmi kha ai ṭial an nun an tonmi kha ai ṭial cucaah nang zong na nun i na tonmi kha Bible si ve kha kan lai mu nang zong ni fatin te Bawipa nih an hruainak in a tonmi kha Bible si ve Bible timi cu khatiang kha thazaang rak la u kan si Bible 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 kan ti sawsawh cu Nihin ah hin nifatin te Pathian nih an hruainak in a tonmi kha Bible cu si. Zeiruangah Pathian rianṭuannak chimnak si. Bible nih a langhtermi cu Pathian he aa pehtlaimi nun, Pathian he aa pehtlai lopi nun kha a kan hmuhsak. Pathian nih a sermi cung i rianṭuan ning kha a kan hmuhsak. Pathian nih a sermi he pehtlaihnak chung i a cawlcang ning a kan hmuhsak. Cucaah ka rak ka zawn ah hin cun midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law ti nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u a ti. Cucaah cun midang hmuhpiak thiam hi Jesuh lungput cu si ee ti kha langhter ka duhmi cu si. Midang hmuhpiak thiam hi Jesuh lungput cu si ee tiah langhter ka duhmi si. Kha si ahcun hi Pathian bia ka rel lai i ka donghter lai. Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a me pariat in pakua. Peter cakuat pakhatnak Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a me pariat in pakua. Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a me pariat in pakua. A donghnak a ka chim duhmi cu a ti. A donghnak ka chim duhmi cu ruahnak le ti lungthin khat in um u ti. Ruahnak le lungthin khat in um u timi cu lam cu ka zawn tin nan theih ning caah midang khi na hmuh piak thiam ahcun nan ruahnak aa khat kho. Midang khi na hmuh piak thiam ahcun thil aa khat kho. Na hmuh piak thiam tik lawng ah khah khawh a si. Na hmuh piak thiam hlan lo pa khat kho la lo. Cucaah cun ruahnak khat na lungthin khat cu hmuh piak thiamnak in ra e ti ka langhter ka duh. Midang duhnak na hmuh piak thiam ahcun nan khat kho lai. Midang rual in hmuh piak thiam nan khat kho lai. U le nau bantuk i daw pakhat le pakhat i zaangfah kha zoh ka u le nau bantuk in daw law ti. I daw u law ti. Pakhat le pakhat i zaangfah u law ti. Toidor te nu maw i zaangfah u ti cu kha nan thin hang u ti lo i zaangfah u zia kan zaangfah hna lai an pem lo ca kan zaangfah hna lai. Ahodah kan zaangfah lai? A pemmi nih a pem lomi kan zaangfah lai. A hngalmi nih a hngal lomi kan zaangfah lai. Mi pakhat khi mu ka hngal tuk a ti ko na i an nun nih a phanh lo sual si ahcun rak philh hlah mu. A tong rih lo. A thluak in a hngalhmi si. Ka hngal tuk ve ko a ti ṭung i a nun a phanh lo ahcun rak hmuhpiak thiam cang. Mah kha a thluak in a hngalh nain a nun nih a phanh lo caah a si timi kha hmuhpiak thiam. Hmuhpiak thiam. Kha na hmuhpiak thiam ahcun na zaang a fak lai. Na zaang a fak lai. Minung hi hmuhpiak thiamnak poah zaangfahnak um. Hmuhpiak thiamnak poah. Kei cu Bawipa rak ka zaangfah le ka zaang bak an fak. Ka thin a hang lo. He bian ke zongah ka zaang an fak. He an ka doh zong ka zaang an fak. Oh, an pem lo ca si e, an pem lo ca si e. Pem hna selaw cu hi bian chim lai lo e. An pem lo ca si e. Ka thin a hang nai sai lo, Bawipa na hngal ko. Ka thin a hang nai sai lo. Ya ka thin han la mi hrut mak si. Thin han cu hruh pe si ko cu. Thin han cu hruh si cu. Fim a si lo cu. Hruh si cu. Hruh si hmuh piak thiam lo. Midang hmuh piak thiam lo ka hruh timi cu si cu. Fim cu midang hmuh piak thiam ka si cu. Mah le mah ka fim ti ruai fim si lo cu. Mah le mah ka ṭha ti ruai fim si lo cu. Midang hmuh piak thiam dah fim si ko cu. Dawtmi kunau na. Ka thei ve ka thiam ve ka hngal ve timi hi hrut a si lehlam cu. Fim si nai sai lo cu. Midang hmuh piak thiam fim si cu kha. Cucaah ti ṭhatlonak kha ṭhatlonak lehrul hna hlah u. Cucaah cun ti Midang na hmuhpiak thiam ahcun ṭhatlonak kha ṭhatlo na lehrul lai lo. Na hmuhpiak thiam lo na leh la. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak an lehrul lo tahchunhnak lak si ahcun mi a hmuhpiak thiammi nih cun ti ṭhatlonak an tuahmi kha ṭhatlonak an lehrul lo ee ti volhpamnak kha volhpamnak in an lehrul fawn lo ee ti an volhpamnak zong an theihthiam piak hna cucaah cun an vei volhpamnak lehrul hna lo tinak thluachuahnak tu an pek hna ti hallelujah a ṭhat ning hi Thluachuahnak tu an pek hna. Oh, Bawipa na ke a ka zaangfah. Bawipa na ke a ka zaangfah. Atu i heh tiah ka ṭhat lo chimmi hi thluachuah ka pek hna, thluachuah ka pek hna, Bawipa na hngalh ko. Thluachuah ka pek hna. A zei lehrul nih mam cu ka siang nai sai lo. Ka siang nai sai lo. Ka siang nai sai lo. Thluachuah vialte sung dih ding. Biathli kan chim hna lai mu. Mi nih an soiselmi vialte hna le mi nih an thangchiatmi vialte khi thluachuah lawng te thluachuah lawng te na hmu lo ca na hmu lo ca. Va thi seh va pul seh timi lam ca a ngan tukmi thluachuah a si cu. Va thi seh va pul seh timi cu nun saunak thluachuah. Nun saunak thluachuah. Na hei hei pem lo hin cun mu pem lo hin cun mu. Van pem te khi si ko eh. Van pem hin cun mu nangmah bantuk mi ṭhat lo hi ti a si bak. Ka ṭhat lo khawh ning. Nangmah bantuk mi ṭha hi mu hi ti ve ko law. Nangmah bantuk mi ṭha lo ti cu a si bak eh. Nangmah bantuk mi ṭha tuk her tuk cu. Nangmah bantuk mi ṭha nih dawt ka ngei thiam la cu. Ti lo di ko cu. Hmuh piak thiam ahcun mu i lawmh tuk dingmi khi kan thi dang cu. Thluachuah an kan pekmi khi dawk kan hmuh thiam lo caah khin chiatserh kan ruah cu a si lo, a si lo. Thangṭhat in a kan duh tukmi hi a taktak ti ahcun mu thangṭhatnak nih mi a sersiam lo cu, mi a hrawh cu. Zeiruangah kan i phorhlaw cu, kan i phorhlaw cu. Mi nan kan thangṭhat si ngai kan ruat cu. Ai nang cu na fel tuk ee kan ti a felmi kan ruah cu. Nang cu na thlarau tuk ee tiah thlarau tukmi kan ruah hoi cu. Ai ya. Nang cu na pem tuk ka timi le bang khi cu a pem ngaimi kan ruah le. A taktak kan phan tik kan pem lo kha lang hoi tung le kan cel lo kan mah le kan mah kan thi deng hoi. Nang cu na pem bak kan van timi hi kan duh tuk hoi. Asinain a taktak thil kan ton tik kan pem lo mi hong lang le kanmah kan cei. Kanmah kan cei. Mi kan hmuh piak thiam ti hna lo. A fa khawning a le dalam di. Pathian pennak hi cu le dalam nun bak sa ko. Kan upa pakhat New Zealand ah kan upa pakhat ka ton cu kan pa pakhat na ti cu Settle thang hoi ti le nangmah hi nangmah le vanram khi ningcang lo nan si a kan ti nangmah le vanram khi ningcang lo nan si a kan ti le ka di ki chuak tuk ka ruah ka ruah khin a hman tuk hoi ningcang lo nan si a ti la a dik kho ning a pem kho ning ka ruah Ani cun ka ti hram te ko nain ka hei hmuh piak thiam le ka vai nomh kho ning ningcang lo bak ka si bak. Phun ah nan pial sual ti ka si cu. Hawi dan nan dan lo ti ka si cu. Hawi kal nan kal lo. Ningcang lo nan si ti a si kho ning hi zei thina nok um. Zei thina ka ningcang lo bak kan si ko. Piang pian bak kan si khe ko. Biaknak le pennak cu piang pian bak. Piang pian bak. Lehrul dingmi vialte thluachuah pek. Ah, a mak khawh ning. Piang pian lawng te. Sakalo maw? Ka. Hika hin. A kan volpa mi thluachuah piak ci piang pian sakalo maw? Mi ṭhalo mi hna kha ṭhatnak an lehrul ci piang pian sakalo maw? Upside down lawng te. A hei khen tuk ning khuaruah si. A hei khen tuk ning. Cu tu kan fa sak la. Cu tu kan fa sak la kha dok to. I fasak lo dingmi a bit tuk ruangah kan i fasak tawn. Kan hmuh ning a bit tuk ruangah mi nih bia an chimmi khi kan tlai thiam lo. Interpret kan tuah thiam lo. Thlarau thlarau nan kan ngaih piak thiam hna lo. Thlarau ram in hmuh piak zia kan thiam ti lo. Cu ruangah thinhannak te hna kha a chuak lengmang mi si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, langhter ka duhmi cu nihin ah mi vialte hi kan hmuh piak thiam hna ahcun Kan pawngkam i thil a cangmi vialte kan hmuh piak kan hmuh kan, kan hmuh thiam ahcun zaangfak thinhan cu um ti lo. Thinhan timi um ti lo. Zaangfahnak tu aa thleng. Thinhannak kha zaangfahnak tu aa thleng. A mak taktak. Kan la mu thinhannak kha zaangfahnak aa thleng. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih hin kan nun ah kan zoh le a zaang kan fak cu. A thin kan hang lo. A zaang kan fak. Eh, an molh ning te hi. Eh, zei kan tuah tin hngal lo ee, a kan ti. A zaang kan fak. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, atu thawk in nan cungah mi nih an chimmi, an tuahmi si hna seh. Nan tonmi thil, nan duh ning lo ni thil kalmi vialte si hna seh. Thiang Thlarau bawmhnak a rami, Thiang Thlarau zaangfahnak a rami hmuhthiamnak in khat hna usih law, hmuhthiamnak in zaangfahnak chungah Pa sunparnak a langhter khomi si hna usih ti kha Jesuh sawm kan duh hna. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.